Ora viva pessoal, ora viva! Hoje vamos falar de Desculpa mami não, agora eu só quero curtir. Ya pessoal, nha nome é Anilton Livinho, ser bem-vindo ao nha canal. Sima nhos odja, nu sta ben fala di Djodje. Djodje surpreende hoje tudo se fãs ku lançamento di se novo álbum. Esse quarto álbum e ta da nome di Newborn, ou na português ta fladu Recém-Nascido. É un álbum ki ta traze 11 faixa muzikal y ta traze algun sonoridadi diferenti di abitual. Djodje, sima N ten fladu na otus vídiu, pa mi é di kes maior artista afrikanu y di Palop nu jeral. El ten senpri ta surprende-nu ku si kriatividadi y si karera senpri foi a subir. Tanbe rapazinhu formadu na marketing ka tinha komu, né? Es albun e ta dedika pa 3 pesoa en espesial, si filhu resen nasidu, si mudjer Kadi y si mai Lena. Pur isu nu ta ben ten un tema Santiago, Super Strela y Lena. Es 3 muzika ki sima N rifiri e didikadu en espesial pa kes 3 pesoa más espesial na se vida. Pa fla tanbê ma es álbun é lansa pa komemora alegria di ter inxidu un sala di espetákulu. Izatamenti, dia 6 di abril ta ba sta xeiu, esgotadu, na Kanpu Pikenu pa resebe Djodje y konpanhia. Agora eu só quero curtir, viver a vida, me divertir. Newborn di Djodje ta traze Alguns partisipasons, alguns featuring, nu ten Jimmy P na tema A Fila Anda, Kuka Rezeta na tema Vamos Fugir, tanbe nu ten Mito Kaskas, Loreta y LG Beatskilla na tema So Ses Boka, ki é múzika ki ta fitxa es álbun di 11 faixa muzikal y ki dja sa ta sirkula na tudu plataforma dijital. Pa bo ki ka konxe álbuns di Djodje, N ta ben rifriskou mimória. Na 2006 el lansa álbun Sempre Ti Si, na 2010 el lansa Check In, na 2013 el lansa Feedback y 2019 Newborn. Sima nu sa ta odja la, el y si fidju na kapa, un amor profundu. Bo ki é fan sertamenti si inda bu ka obi djo fika kuriozu pa obi álbun, N ta fla-u ba obi dipos bu fla su gosta. Y si bo é fan di Djodje realmenti poi gostu y skreve na komentáriu, partilha pa amigus tanbe sabe des novidadi. Ok pessoal di nha parti é tudu, one love.